Usta, sen kaç yıldan beri bu işin içindesin? Ben 40 yıldır bu. Al bir demek. Satmakla olmaz. 85 yıldır bu işi yapıyorum. İstanbul'daki Edirne'deki Camlar, bunlar Hepsinde çaldım. Halının üstünde kullanmadım. Normalde kullanıyorum da. Sesini şey yaparız ya. Özel bile gerek yok ha. Ayna, kırkaları, hiç gerek yok. Aynen öyle. Hiç gerek yok. En zor yeri bu halıların üstündendir. Bak güç sarf etmiyorsun. Yukarı aşağı, bak yukarı çekiyor sağa gidiyor. Aşağı indiriyor kolu sola gidiyor. Direksiyon. Ama abartmayalım ama böyle 2-3 kişiyle